tegelikult Liibanonis üles rivistatud. Kontingendi ülem, major Kõlli. Eskla, tervist! Täna pärastlõunal jõudis Eestisse viimased pool aastat Liibanonis Soome-Iiri ühispataljoni koosseisus teeninud jalaväerühm Estpla 20. Liibanonis läks kaitseväelastel äärmiselt hästi. Üksus tegutses professionaalselt ja kindlalt ja meie maine on Liibanonis ja kogu UNIFILis suurepärane. Missioonid koju jõudes on alati emotsioonid üleval, alati on meeldiv koju jõuda pärast pikka aega ja näha oma peret ja lähedasi. Kahtlemata võib tänast päeva pidada emotsionaalseks ja kauaoodatuks ka saabunud kaitseväelaste lähedaste jaoks. No loomulikult väga rõõmus, et kõik Eesti poisid jõudsid ilusti tervelt tagasi. Missioon läks edukalt ja väga suur rõõm on venda näha. Alati valdavad positiivsed tunded. Mul ei olnud kunagi mõttes, et ta tagasi ei tule.